Dama nagtaktakawan apo ti kwa. Bulong ti Kuya Bano, bigbigat. Di na pala karon pag-uton tayawid na tamay sa puon. Kita niya ano ya, pinariga na nga pirmi. Aji dakkel nga puon. Bag-uton mong tayawid mon. Kita nyo ano pinuno na di bagna. Herba buena, herba. Stone. Ada tibungan na. Ada tibungan na dahito ini. Amol alang tabunganan tani. Oh. Ang bunga dito? Ano, sabong? Sabong. Ay, winggayam sabong. Bungan. Nagado ni. Kita nyo man na pinariga na datan. Pumpuno di bagna. Pumpuno di bagnan ni ada ebidensya. Kita nyo na pati nagango kalalan na.